Nod y gêm yma yw dilyn yn union, union beth mae eich partner yn gwneud neu sut maen nhw'n symud. Dychmygwch sefyll o flaen drych lle mae eich symudiadau chi'n cael ei adlewyrchu nôl. Gallwch ddefnyddio offer, symud neu aros yn yr unfan. Mwynhewch!